Dhammaparibhāsanīyasuttaṃ. Pucchāmi mune bahudhāpaccaṃ tiṇṇaṃ Dhammaparibhāsanīyasuttaṃ. Pucchāmi mune bahudhāpaccaṃ tiṇṇaṃ pariṅgataṃ parinibbutaṃ tidaṭṭhaṃ. Dhammaparibhāsanīyasuttaṃ. Pucchāmi mune bahudhāpaccaṃ tiṇṇaṃ pariṅgataṃ parinibbutaṃ tidaṭṭhaṃ. Nikkāmagarabhaṇussagāmi katham bhikkhu sammato loke paribhāseyya. Yattha maṅgalasamūhassa uppādā supinassa lakkhaṇassa so maṅgaladosavippakkhiṇo sammato loke paribhāseyya. Rāgaṃ vinayeyyatthamanujesu dibbesu kāmesu cāpi atikkama garabhaṇussagāmi katham bhikkhu sammato loke paribhāseyya. Rāgaṃ vinayeyyatthamanujesu dibbesu kāmesu cāpi atikkama bhavaṃ samecca dhammā sammato loke paribhāseyya. Vippaṭṭhiṃ katvāna pesuṇā nigrodhaṃ karaniyaṃ gaheya bhikkhu anurodhavirodhavipakkhiṇo sammato loke paribhāseyya. Hitvāna bhiyañca abhiyañca anupādāya aniccito kuhiṃsi saṃyojanehi vippamutto sammato loke paribhāseyya. Sādiyesu anasāvī nāso uppāddisu sārameti ādānesu vineyya santhārakkhaṃ so niccito aniññāniyo sammato loke paribhāseyya. Vacchasamaṇassa ca gambuṇassa aviruddho sammāviditvā dhammaṃ nibbānapadavipaccayāno sammato loke paribhāseyya. Yo vindati mandinuṃ nameyya akuddhopi santi yedha bhikkhu laddhaparabhojanaṃ na misse sammato loke paribhāseyya. Lobhañca bhavañca vippahāya virato cetanābandhana bhikkhu so tiṇṇakaṭṭhagato visaṃlo sammato loke paribhāseyya. Tarūpaṃ attano viditvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke yathā tathiyaṃ viditvā dhammaṃ sammato loke paribhāseyya. Yatthānuseyya na santi keci mūlā akusalāsamūhatasi so nirāso anasīsāno sammato loke paribhāseyya. Āsavakkhīṇo pahitamāno sabbaṃ rāgagataṃ upādivuttho danto parinibbuto tidaṭṭho sammato loke paribhāseyya. Tato sutavā niyamadassī vaggagatesu na vaggacārī dhīro lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ sammato loke paribhāseyya. Saṃsuddhajino vimuttiṃsato dhammesu vasipādaku aneso saṅkhāranirodhañāṇakusalo sammato loke paribhāseyya. Atītesu anāgatesu cāpi kappatito aṭṭhacatuddipañño sabbāyatanehi vippamutto sammato loke paribhāseyya. Paññāya badaṃ samecca dhammaṃ vivuttaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ sabbupaddīnaṃ parikkhayaṇo sammato loke paribhāseyya. Atha hi bhagavā daṭṭhivā etaṃ, yo so evaṃ viharati taṇḍo bhikkhu sabbasaṃyojanayogavidhivutto, sammaso loke paribbājeyya, sammāparibbājanīyasuttanti. Niṭṭhitaṃ.